Šri Lanka. Za sve one koji ne znaju, Šri Lanka je ostrvo koje se nalazi u Južnoj Aziji, odmah pored Indije. Prostire se na oko 65.000 kvadratnih kilometara, dužina ostrva sa severa na jug iznosi 432, a širina 224 km. I ovdje živi oko 22 miliona lankijaca. Malo u levo nalaze se Maldivi, a desno se nalazi Tajland na oko 1100 km i Indonezija koja se nalazi na oko 1500 km udaljenosti. Verovali ili ne, sve vreme sam mislio da je Kolombo glavni grad Šri Lanke, ali ne. Verovali ili ne, ali Kolombo nije glavni grad Šri Lanke. Glavni grad Šri Lanke mi je jako teško da izgovorim, ali nije Kolombo, što je jako bitno. I mi nismo mogli da verujemo u to. Kako se zove glavni grad Šri Lanke? Sri Jayawardhanapura Kotte. Sri Jayawardhanapura Kotte. Sri Jayawardhanapura Kotte. Sri Jayawardhanapura Kotte. Šta? Da, čuli ste. Nisam siguran da ćete zapamtiti, ali glavni grad Šri Lanke je Sri Jayawardhanapura Kotte. A Kolombo je jednostavno najveći i najrazvijeniji grad Šri Lanke i mi smo rešili da vam pokažemo upravo njega. Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Moje ime je Milan i mi se nalazimo u Moskvi na Domodedovu, odakle kreće naše neverovatno putovanje na Šri Lanku. Ako ste mislili da sam sam, ne, nisam, jer sa mnom je niko drugi nego moja lepša polovina Tanja zvana Ciciđa. Gdje si, ženo moja? Evo tu sam. Jesi spremna? Jesi spremna za palmice, za dobru klopu, za sunce, za prelepu prirodu? Jesam. To je to. Ljudi, da ne dužimo puno, smestite se udobno, uzmite vaše omiljeno piće, vaše omiljene grickalice i krećemo. Karte. Prva stvar koju svako od nas gleda kada planira neko putovanje su avionske karte. Koliko košta avionska karta do Šri Lanke? S obzirom da mi živimo u Rusiji, tačnije u Moskvi, gledali smo avionske karte odavde i mogu vam reći da ispod 500-550 eura nema. Pa ništa, karte su kupljene, kofer je spakovan i krenuli smo na Šri Lanku. Mi smo putovali preko Šarže, grad u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, a cena karte po osobi izašla nas je 650 eura. Ovo je naša avionska stanica, nalazimo se u Emiratima, grad Šarža i odavde idemo za Kolombo. I posle 2 leta, otprilike od po 5 sati, stižemo na Šri Lanku. Šta radimo prvo? Prvo idemo da zamenimo pare i da kupimo SIM karticu. Što se tiče menjanja novca, razlika je minimalna ovde i u gradu, tako da slobodno možete zameniti pare direkt na aerodromu. Ako ne sve, barem nešto, nemojte se plašiti jer razlika u kursu je stvarno minimalna. Tako da to su dve osnovne stvari koje radimo. Menjamo pare i uzimamo SIM karticu. Bilo da dolazite na kraći ili duži vremenski period, kupovina domaće SIM kartice je prava stvar ukoliko imate želju i potrebu da non stop budete online i ne želite da jurite šifru od Wi-Fi-a po raznim lokalima. Idemo pravo tamo da kupimo SIM kartice. Znači odmah ćemo to sve da završimo i posle smo mirni. Tako da čim izađete, znači menjate novac i kupujete SIM karticu ovde i to je to. Slobodni ste. Ovde imate tarife, znači 50 giga košta $8, 100 GB košta $10 i 20 GB košta $5, tako da za svačiji džep ima. 30 dana. Na 30 dani, da. Sad kad smo promenili pare i kupili SIM kartice, vreme je da se uputimo ka našem smeštaju.
I da, transfer od aerodroma do hotela smo rezervisali preko Bookinga i koštao nas je 18 eura. Kada je reč o smeštaju, sajt broj 1 za pretragu je naravno Booking, ali pored njega imamo i Airbnb i Agodu, koja je u većini slučajeva i jeftinija. Upoznajte se, ovo je naša soba u narednih 2 dana. Room tour. Mislim da je pravo vreme da vidimo kako izgleda naša soba. Jedan brzinski room tour. Znači ovako, ovdje imamo veliko ogledalo. S leve strane nalazi se kupatilo, standardno limonik, WC šolja i ovdje je tuš kabina i mali jedan prozor, peškiri naravno. Mi smo već naše stvari raspahovali, Cici Džan je tu. Ovdje imamo jedan ogroman krevet, televizor, s desne strane nalazi se ormar, klima koja radi i ovdje imamo znači jedan mali stočić, čajnik, 2 šolje, čaj. Ukoliko nam se pripije čaj, možemo da popijemo i to je to. A sad ide test na krevet, da vidimo koliko je udoban ovaj naš krevet. Idemo. Ekstra. Odobreno. I s ove strane, zaboravio sam da kažem, imamo jednu jako bitnu stvar, a to je pogled. Verovali ili ne, 3, 2, 1, bau. Imamo pogled na Lotusov toranj u Kolombu. Tako da to je to. To je to, zaboravili smo da kažemo još cenu. Koliko smo platili? $58. $58 košta ova soba za dvoje, za 2 noći. Tako da eto, link hotela ostavit ćemo u opisu videa, tako da ukoliko želite možete da rezervišete i vi. Eto, to je to. Ljudi, imajte u vidu jednu stvar, a to je struja. Znači, sa ove 3 je rupe, tako da će vam trebati onaj lopov sa ona 3. Eto, to je to. Sada kada smo se smestili, prespavali i odmorili, vreme je da krenemo u obilazak ovog lepog grada i posjetimo glavne turističke atrakcije u njemu. Kolombo kao najveći grad i komercijalni centar Šrilanke nudi mnogo toga za posetioce. Nalazi se na zapadnoj obali Šrilanke i u njemu živi nešto manje od 700.000 ljudi. Grad ima mešavinu moderne i kolonijalne arhitekture, klima je tropska sa visokom vlažnošću, a najbolje vreme za posjetu je između decembra i marta kada su vremenski uslovi suhlji. Dakle, šta obići u Kolombu? Dobro jutro svima, evo ga naš prvi izlazak u grad i idemo da jedemo, da nađemo prvi restoran naš gdje ćemo jesti, a on evo ga ovdje, zove se Flow i mislim da je u sastavu hotela Hilton. Nisam baš to očekivao, ali dobro. Na TripAdvisoru su dobre ocene, tako da ne bi trebalo da bude problema. Sad ćemo da vam sve pokažem. Ipak smo odustali od Flowa zato što je preskupo. Ispada preko 20 eura po osobi, a to nam ne odgovara, ne uklapamo se u naš budžet. Tako da tražimo drugu... Pa nije, ispadne 20, stvari jače 20 evra ti ispalo doručak, mislim švedski 100. Da. To je jače 20 evra. Uglavnom tražimo novo mesto gdje ćemo da doručkujemo, a onda idemo u obilazak svih turističkih atrakcija koje se nalaze u Kolombu. To jest ne svih, ali nekih koje smo mi odlučili da ćemo da obiđemo ovdje. Verovali ili ne, naš prvi doručak bit će u prodavnici koja ima ovdje ovaj jedan deo mali sa hranom, tako da evo nas stojimo u redu na kasi i kako tako smo se sporazumeli sa devojkom tamo, rekla nam je prvo da platimo, pa onda dođemo sa računom kod nje, predamo joj to i onda ona vidi šta smo kupili i na osnovu toga će nam dati. Nadamo se da smo uboli, ja sam uzeo neke nudle sa da li jajima, a Tanja je uzela pirinač sa ne znam čime, pirinač sa karijem, a ja sam uzeo nudle sa karijem, 2 kapućina i sad ćemo da vidimo, ukusno je, već smo probali, a ono što je jako bitno je da smo sve to platili 1000
1460 rupija, što je negde oko $5, znači 2 ova doručka i 2 kapućina. Ljudi, došli smo do nekog parkića i ovde se održava. Prvo sam pomislio da se igra fudbal, a kad smo već kod fudbala, ja bih htio da pozdravim mog kuma Makija, kome se smeši blistava karijera i nadam se da će da igrati negde u nekom od svetskih klubova. A ovo što sad vidimo je kriket u stvari. I na Šrilanci oni obožavaju da igraju kriket. I ovde vidimo jedan orkestar koji navija. Tako da, eto, usput do naše prve turističke atrakcije smo vidjeli i ovo. I evo nas, stigli smo do naše prve turističke atrakcije, a u pitanju je hram Gangara Maja. Sad ćemo da uđemo unutra. Vidim da su ljudi golišavi, ona devojka tamo, a i ja sam u bermudama. Sad ću da vidim da li možemo da uđemo ovako, ako ne, onda moramo da se presvučemo, a? Pa, on čovjek je ušao bez, ako je mogu, on može šiti. Da. Sad ćemo da vidimo. Uglavnom, ja... Devojka ide u šorcu. Da, ona ide u šorcu. Ja imam u rancu trenerku. A, ima možda se odrviš. Trenerku, tako da, ukoliko ne bude moglo, presvučit ću se. Idemo da vidimo hram Gangara Maja. Evo ovde na samom ulazu, znači morate da se izujete. Verovatno se plaća ulaz i ogrnuće vas sa ovim oko struka. Idemo da kupimo karte i ulazimo. To snimanje i slikanje je dozvoljeno, već smo videli, tako da sad ćemo sve da vam pokažemo. Evo ih, karti su na rukama. 800 rupi košta jedna karta. Ne, dve sam platila 800. A, dve su 800. O, 401, to je znači malo više od 1 eura za jednu kartu. Sjajno. Ništa, ulazimo u hram. Naša prva stanica danas je hram Gangara Maja. Hram Gangara Maja jedan je od najvažnijih hramova u Kolombu, predstavljajući spoj budističke arhitekture i modernih elemenata. Hram je osnovan krajem 19. veka i od tada se razvio u važno versko i kulturno mesto. U hramu se nalaze mnoge statue Bude, među kojima je i velika zlatna statua i muzej. Naša sljedeća lokacija je Gale Face Green. Ova prostorna travnata površina se proteže uz obalu Indijskog okeana i predstavlja popularno mesto kako za lokalno stanovništvo, tako i za turiste. Gale Face Green je poznat po svojim prelepim zalascima sunca, a često se koristi za razne događaje kao što su festivali, koncerti i druge javne manifestacije, a možete se i provozati biciklom, organizovati piknik ili jednostavno se prošetati kao i mi.
Inače, mesto gdje se nalazimo trenutno zove se Gale Face Green i uvršteno je u jednu od turističkih atrakcija koje trebate posjetiti kada dođete u Colombo. Evo ga. Mislili smo da možemo da se spustimo skroz do vode, ali za sad ne. Tek tamo skroz u daljini vidim plažu, ne znam da li ćemo doći baš do nje, ali na kraju krajeva nije ni bitno, zato što mi tek treba da idemo na more i na plažu. Da se kupamo u Colombu i nije bio cilj, tako da ništa strašno. Da, ljudi se kupaju, 1. mart je, voda je, da, koliko vidim, čista. Ne sam tamo kako. I trenutna temperatura je 31 stepen, tako da opušteno skroz možete da se kupate. Jedino što možda vam smeta su talasi, drugo ništa. Ovdje pored, znači na šetalištu imamo ove neke male kućice koje ja nemam pojma zašto služe, ali kao da su možda, ne znam, nijedna ne radi, ali vrlo moguće su to neke, da li prodavničice, da li neki fast foodovi ili šta ja znam. Također postoje klupice gdje možete da malo sednete, da se odmorite i to je u principu to. Šta kažeš? Da, to sam i rekao, vrlo moguće da su neki fast foodovi. Ali ne rade. Ali trenutno ni jedan ne radi. To usput možete da kupite, naravno, ovdje sreću se ovako male ove tezgice sa sladoledom i možete da se osvežite, naravno. Ove i dalje prodavničice ni jedna ne radi, koliko sam ja video. Eno je jedna je otvorena, prodaje vodu tamo. Evo ovdje, znači možete da kupite Coca-Colu, vodu, možda čak neke grickalice. Jedna žena čisti neke jabuke. Uglavnom, imate izbor. Možete i da prezalogajite nešto, ali ukoliko osjećate glad, bolje da ponesete nešto sa sobom. Ovdje, ako planirate da se zadržite na ovoj plaži, to je šetalištu, bolje ponesete nešto, jer nema restorana. Ne znam na ovoj prvoj liniji, tu nismo prolazili, tu verovatno već imate šta god želite. Evo ga. Grickalice, kafa, sladoled, sokovi, voda, standardno. A rešili smo kad smo već na šetalištu zašto i da ne dođemo do same plaže. Tako da evo spustili smo se na plažicu. Ovdje se nešto dešava, da li neko takmičenje, da li šta, nemam pojma. Uglavnom, niko se ne kupa, ali šta je jako bitno, Colombo inače i nije mesto gdje ljudi dolaze zbog mora i plaže, nego zbog drugih nekih stvari, tako da uopšte nije čudno zašto ovdje nema ljudi. Ja sam rešio kad već smo došli da pipnem vodu, da vidimo kakva je voda, da vidimo da li je topla. Jeste. Topla je voda, idealna je za kupanje. Ništa, završili smo i to. Plaža Colomba je štiklirana i idemo dalje. Idemo da posjetimo, kako Cici, holandsku, bivšu holandsku bolnicu. Bivšu holandsku bolnicu gdje je sada... Bolnica, da, i oni su to zatvorili. A sad je to sve pretvoreno u prodavnicu. Ne, to su sve onako lokali, restorani, kafići i prodavnice sa suvenirima koje je turistički posjećeno, tako da idemo tamo. Eto. Znači još jedna od turističkih atrakcija koje treba posjetiti. Idemo sada da obiđemo to, a pre toga ja moram da očistim svoje kroksice jer me sad voda zapljusnula. I pune su mi kroksice peska, a treba da pešačimo sad jedno pola sata. Tako da, vreme je za čišćenje kroksica. Na putu do bivše holandske bolnice prošli smo pored stare zgrade parlamenta Šrilanke koja je smeštena na obali jezera Beira. Kad smo već kod jezera, jezero Beira je također jedna od turističkih atrakcija koje treba posjetiti, a koje smo mi zaobišli, a vi ako dođete, obavezno ga posjetite. Da se vratimo na parlament. Zgrada je zvanično otvorena 1982. godine i smatra se jednom od najlepših zgrada u zemlji. Krasi i prelepo dvorište, a ispred same zgrade nalaze se statue i spomenici značajnim ličnostima iz lankijske istorije. Dalje nailazimo na Sat Kulu ili Old Colombo Lighthouse, koji je značajan objekat i jedan od simbola grada. Smatra se jednim od najstarijih svetionika na Šrilanki i izgrađena je tokom britanske kolonijalne ere. Kula se nalazi u blizini obale i nekada je služila kao svetionik za pomorce, a danas atrakcija za turiste koji žele da uživaju u pogledu sa vidikovca. Dolazimo do naše sljedeće turističke atrakcije.
a to je bivša holandska bolnica koja je pretvorena u brdo malih prodavničica, lokala, prodavnica sa suvenirima i sve bukvalno za turiste. Stara holandska bolnica nalazi se u srcu Kolomba i jedna je od najstarijih zgrada u gradu. Izgrađena je u 17. veku za vreme holandske kolonijalne vlasti na Šrilanki i bila je u funkciji kao bolnica do kraja britanske kolonijalne vlasti, tačnije do 1948. godine kada je Šrilanka stekla nezavisnost. Danas je stara holandska bolnica rekonstruisana i transformisana uglavnom u restorane, a može se naći i poneka prodavnica sa suvenirima. Ovaj prostor očuvao je svoj istorijski karakter i arhitektonski stil, što ga čini popularnim mesto za turiste i lokalno stanovništvo. Pored trgovinskih i ugostiteljskih sadržaja, bolnica se često koristi i za umetničke i kulturne događaje, kao i izložbe, čime doprinosi kulturnom životu Kolomba. Stara bolnica ne samo da predstavlja deo bogate istorije Šrilanke, već je i mesto gdje se kultura i moderna komercijalizacija spajaju, činići ga jedinstvenim i zanimljivim mestom za posjetiti. Tuk-tuk, poznati kao auto-rikša, veoma je popularan oblik prevoza na Šrilanki. Ovi mali ekonomski i fleksibilni totočkaši postali su omiljena opcija za lokalno stanovništvo i turiste zbog svoje praktičnosti i pristupačnosti. Što se tiče transporta na Šrilanci, ovo čudo se zove tuk-tuk i ono vam je jedno od glavnih prevoznih sredstava. Znači, ljudi moji, oni s ovim idu svuda. Zavlače se u najmanje, najuže moguće uličice. Obilaze automobile, autobuse, tako da, no, thank you, no. Tako da, evo, predlažu non stop, predlažu da vas povezu, da vas odvezu. Mi još nismo se vozili, ne znamo koje su cene, ali uglavnom tuk-tukeri su vam jedno od glavnih prevoznih sredstava ovdje u Kolombu, ne samo u Kolombu, nego na celoj Šrilanci sigurno. Naravno, tu su i autobusi, tu su i vozovi, taksi, no takođe, ali tuk-tukeri su pobednici. Evo ga. Tuk-tukovi se najčešće koriste za kraće vožnje unutar gradova. Vozači tuk-tuka često poznaju lokalne puteve i prečice i mogu pomoći putnicima da lakše i brže dođu na željenu lokaciju. Cene vožnje tuk-tuka mogu varirati zavisno od lokacije i dogovora sa vozačem, ali obično je to $1 do $3 gde god da ste se uputili. Da, bio je to tuk-tuk, a mi smo se posle stare holandske bolnice uputili ka železničkoj stanici da bismo promenili naše elektronske vozne karte na prave, jer već sutradan idemo na našu sledeću lokaciju, a to je Hikaduva, koju ćete gledati u narednom videu. Iz Kolomba do Hikaduve putujemo vozom, a i razlog zašto smo došli sada ovde je da bi promenili našu elektronsku kartu koju smo kupili preko interneta na ovu pravu. Da ne bismo sutra jurili, pošto sutra putujemo, lepo sad to završimo i sutra mirno samo prođemo i ulazimo direktno na voz. Evo je, Tanja stala u red i menjamo karte. Rekli su nam na kasi da možemo sa online kartom da putujemo, tako da vidjet ćemo sutra, doći ćemo dosta ranije da ne bismo rizikovali i probat ćemo da prođemo s našom online kartom. Zato što su nam rekli da tu online kartu trebamo da zamenimo za pravu kartu. Evo ga, information service, tako da ćemo sve sad saznati. Ništa, ipak menjamo, znači, ovu online kartu na pravu. Rekli su nam na šalter broj 17 da to moramo da uradimo, tako da idemo sad odmah da završimo. Ljudi, ništa, ipak ne trebamo da menjamo karte. Rekli su nam da ovo što mi imamo je sasvim dovoljno. Kupili smo karte online preko sajta. Kako se zove sajt? 12 Go Azija. 12 Go Azija. Ostavit ćemo link u opisu videa, tako da svi koji žele kliknite samo dole, idite na taj sajt
i možete da nabavite karte ne samo za Šrilanku, nego i za celu, ja mislim, Aziju. Ljudi, ovde oko železničke stanice je jako živahno. Imate brdo ovih restorana malih, vidjeli smo da turiste izlaze iz njih, tako da koliko toliko mislim da je bezbedno. Šta kažeš? Jako je vruće, meni je baš onako. Jes, prevruće je, tako da Teško je. Hladno, znaš, vidi ono kako. Znam. Još jedna turistička atrakcija za koju smo pročitali da treba obići u Kolombu je pijaca na vodi koja se zove Peta. Peta je inače cijeli kvart koji ćemo malo kasnije vidjeti i mjesto gdje možete da kupite bukvalno sve što vam treba. Sa pijacom na vodi se i nismo nešto pretjerano oduševili. Polovina radnje nije radila, a ono što je bilo otvoreno nama nije bilo zanimljivo. Zato smo ovdje napravili mali predah i rešili da ručamo. Evo ga, izbor je pao na ovaj ovdje lokal. Znači, ja nisam ponela one da popijem uve. ne sekiraj se ništa, ne možemo domašimo sa pirinčem i piletinom i povrćem sa piletinom. Uglavnom, lokal je ovde prvi do ovog prvog ispupčenog kao, pazi, pao ti je ranac, splavića. Ljudi, upravo nam je stigla klopica, evo ga, kotu sa piletinom i ovo je pirinač sa piletinom. Izgleda jako ukusno, sad ćemo da vidimo. Da. A? Izgleda lepo, aj sad ćemo da vidimo. Vreme je da probamo ovo, izgleda jako ukusno. Je ti ljuto? Brate, top je. Meni je ljuto. Znači, baš je ukusno. Ne, nije ljuto. Ali zato ko voli ljuto ima ovdje sa strane, ovo pogledaj. Ovu ljutu papričicu, ovo je top, moraš da probaš. A rižo? Rižu nisam probao, sad ću da probam. Je ti ljuta malo? Malo, osjećam ljuto, da. Kažem ljuto. Prijetno. Top, ulična hrana u Kolombu. Ručak nas je koštao 1600 rupi, a mi smo se uputili, kao što sam i obećao, u kvartal Peta, najživahniji po mom mišljenju i najatmosferniji deo grada u Kolombu. Ova pijaca je poznata po svojoj raznovrsnosti, energiji i ambijentu. Svi negde idu, žure, jure, rade i biti u Kolombu, a ne posjetiti ovaj deo grada, pravi je greh. Usput možda nešto i kupite. Ljudi, mi se trenutno nalazimo u reonu koji se zove Peta. I ovdje možete da kupite bukvalno sve. Znači, ovo je mjesto gdje možete naći sve, od igle do lokomotive. Tuk-tukeri, motori, pešaci, svi prolaze ovdje. Ja se čudim da ne prođe autobus. Ali, dobro je. Uglavnom, ovo je mjesto gdje možete naći sve, bukvalno sve što vam treba. Jedna ogromna pijaca. Ljudi, dobrodošli na Šrilanku, dobrodošli u Kolombo. Posjetiti market Peta znači uroniti u svet lokalne kulture i tradicije i ovo mjesto preporučujem svakome ko želi da doživi pravu atmosferu Kolomba. Energija ove velike pijace i raznolika ponuda čine je jednom od najpopularnijih mjesta za kupovinu, ja bih rekao, na cijeloj Šrilanki. A pre nego što napustimo pijacu i uputimo se ka našoj sljedećoj tački, rešili smo da se malo osvežimo upravo ovdje. Jel? Evo, upravo smo naručili 2 orange džusa za poneti. Evo, ovako se lomata led. Evo, ovako se lomata led.
Joj, šećer, zaboravili smo, nema veze. Nema veze, bez šećera. Nema veze, bit će nam slatko. Se počne da će nešto odleti meni u glavu. Živjeli? Malo je previše slatko, a? Previše. Ali nema veze. Idemo pravo. Ništa strašno. Ljudi, upravo je ovo naša sljedeća lokacija koja je nažalost zatvorena. Hram. Ništa zatvoreno. Hladno smo pešačili do ovde, znači sigurno. Poljubili smo vrata, bukvalno coki. Bukvalno jedno pola sata sigurno smo išli peške da bi na kraju poljubili vrata, ali nema veze. Uglavnom, ovo je, znači taj hram, mi stojimo sad ovde. Moguće da nas udari i auto neki, ali evo ga. Ništa, idemo dalje. Idemo dalje, sljedeća lokacija mislim da je Lotusov toranj. Imali smo u planu da obiđemo još jedan hram, ali on je nažalost bio zatvoren. Usput smo naišli na katoličku crkvu Svetog Antonija, odakle smo se uputili ka našoj sljedećoj lokaciji, a to je Lotusov toranj. Bio je ovo naš prvi tuk. Bye. A mi smo došli, verovali ili ne, kod Lotusovog tornja. Wow! Upravo je ovo onaj toranj koji vidimo iz naše hotelske sobe. Lotusov toranj jedan je od najmodernijih i najprepoznatljivijih objekata u Kolombu. Toranj je zvanično otvoren za posetioce 2019. godine i od tada postao je popularno mesto među turistima i lokalnim stanovništvom. Ovaj toranj također služi kao simbol modernizacije i razvoja grada. Visok je oko 350 metara, što ga čini jednom od najviših tornjeva na Šrilanki. Njegova jedinstvena arhitektura inspirisana je lotusovim cvetom, koji je između ostalog simbol čistoće i lepote. Toranj služi kao telekomunikacioni centar, ali također nudi i turističke atrakcije. Kupovinom karte od 20 € možete se popeti na vrh i uživati u prelepom pogledu na Kolombo, a pored pogleda imate i prodavnice sa suvenirima, restoran i čak muzej. Ukoliko planirate posjetiti Kolombo, Lotusov toranj je svakako mesto koje vredi obići. Vidjeli smo da se u blizini Lotusovog tornja nalazi još jedan hram, a kako smo propustili prethodni, rešili smo da vam pokažemo makar ovaj. Kailesvaran hram, jedan je od najznačajnijih hinduističkih hramova u Kolombu. Ovaj hram je posvećen bogu Šivi, jednom od najvažnijih bogova u hinduizmu, a posebno je popularan među lokalnim hinduističkim zajednicama. Jedna od stvari koja me uvek zanima kada otputujem u neku drugu zemlju je cene namirnica u prodavnici. Evo ovako što se tiče cena u supermarketima, mi se nalazimo u supermarketu koji se zove Kells, tako da ljudi moji, ukoliko se brinete da nećete naći neku prodavnicu, naćete sve. Znači supermarket je ogroman i jako je dobar. Pored Kellsa imamo i Spar, ali šta sam htio da pokažem? Htio sam pokažem cene. Evo ga, litar i Coca-Cola košta 400 rupi, tost hleb 495 rupi. Evo ga, pakovanje od 10 jaja košta
520 rupi. Litar ulja košta 1925 rupi. Ovo ovde je 1550. Evo ga sok od marakuje, 590 rupi. Sok od jabuke, 343. Evo da vidimo ovde šta je. Evo ga toalet papir. Ne, ovo je ubrus. Ovo je ubrus, košta 695 rupi. A ovo je toalet papir koji nema cenu. Evo ga ovde, imamo ovde jednu rolnu, 295. Evo ga ovde. 4 komada toalet papir, 967 rupi. Evo pastu za zube, sad ćemo da vidimo. 310, ovo je 200. Evo ga Pampers, 1990 rupi. Evo brate, Head and Shoulders, svima jako poznat, 1530 rupi. Nescafe Classic, 3600. Jedna jako bitna stvar. Meni je žao što ovo snimam noću, što nisam preko dana snimio, ali nema veze. Bitna je poenta. Alkohola u običnim prodavnicama, enoga tamo Kelsey gde smo upravo bili, alkohola u običnim prodavnicama nema, tako da imate ovakve prodavnice gde se kupuje posebne prodavnice za alkohol. Znači ovde imate vino, imate žestinu, imate piva, uglavnom sav alkohol koji vas zanima prodaje se ovako posebnim prodavnicama za alkohol. Eto, znači u običnim prodavnicama ne možete naći alkohol, tako da to je to. Sljedećeg dana smo već putovali u Hikaduvu, ali kako ne bi propustili još jedan jako lep hram koji se nalazio blizu našeg hotela, rešili smo da ustanemo malo ranije i posetimo ga. U pitanju je hram koji se zove ovako. Hram se ističe svojom prelepom arhitekturom sa ukrašenim zidovima i skulpturama koje prikazuju različite bogove i boginje. U hramu se naravno okupljaju vernici, a redovno se održavaju ceremonije, rituali i festivali. Veruje se da dolazak u hram i obavljanje obreda donosi blagoslove, zaštitu i prosperitet. Ljudi, upravo smo izašli iz kafeške gde smo doručkovali i popili kafu i videli smo da imamo sigurno nekih 2 sata, ali tako? Imamo još 2 sata fore, dok ne krenemo. Dok ne krenemo na vozić u Hikaduvu, tako da smo rešili da posetimo park koji se zove Viharamahandevi. Mislim da nisam pogrešio, a jako je blizu ovog kafea, tako da idemo da ga obiđemo i da pokažemo ujedno i vama kako izgleda. Ljudi, imajte u vidu da je u Kolombu jako vruće, trenutno je preko 30 stepeni, 2. mart je, tako da ponesite kremu za mazanje i mažite se odmah od prvog dana. Tako da, juče smo, iako su bili oblaci i oblačno vreme, uspeli smo da izgorimo i po vratu, i po licu, i po rukama, tako da, eto. Viharamahandevi park predstavlja oazu mira u srcu Kolomba, pružajući posetiocima priliku da se opuste i uživaju u prirodi. Bez obzira da li ste na porodičnom izletu, tražite mirnu površinu za meditaciju ili jednostavno želite uživati u šetnji, ovaj park je destinacija koja vas neće razočarati. Viharamahandevi park jedan je od najlepših i najpoznatijih parkova u Kolombu.
odlikuje se bogatom florom, što ga čini idealnim mestom za opuštanje, rekreaciju i uživanje usred užurbanog gradskog života. Ljudi, park se nalazi na ogromnoj teritoriji, tako da lankijci mogu da uživaju ovde u ovom parku ukoliko žele da se malo sklone od gužve, od saobraćaja, da nađu lad. Ovaj park je idealno mesto za to. Ljudi, to bi bilo to. Mi polako odlazimo iz Kolomba, evo ga, naš taksi je stigao. I šta hoću da kažem, hvala svima koji su pogledali ovaj video od početka do kraja. Mi idemo dalje, idemo u Hikaduvu, idemo na železničku stanicu i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, čao!